Күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһарытын көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бу чааска. Дойдуга ньиэп атыытын ырыынага кыралаан оннугар түһэр. Бу туһунан вице-премьер Новак иһитиннэрдэ. Бэйэ көҕүлээһин программата эбийиэктэри сөргүтүүгэ төһүү буолар. Бэрдьигэстээххэ Парфенов аатынан спортсаала саҥардыллар. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциацията байыастар дьиэ кэргэттэригэр сибиэһэй фрукта, оҕуруот аһын түҥэттэ. Дойду вице-премьера Александр Новак Россияҕа уматык ырыынага кыралаан тупсарын эттэ. Ол да буоллар сорох регионнарга быһыы-майгы уустук. Бу туһунан салайааччы правительство мунньаҕын кэнниттэн иһитиннэрдэ. Былаас ылыммыт дьаһалларын түмүгэр чуолаан ньиэп экспортын бобуунан, импорты элбэтиинэн уонна ньиэп собуоттарын өрөмүөнүн түргэтиинэн бу үгүс регионнарга заправкаларга хааччахтар уһуллалларыгар уочарат аҕыйаабытыгар көстөр диэн Новак эттэ. Бүгүн ньиэп собуоттара Петербург биржатыгар уматыгы дьэ атыылаан саҕалаатылар. Онон специалистар ньиэп продукталарын ырыынагар быһыы-майгы сыыйа туруктанар диэн бэлиэтииллэр. Ааспыт суукаҕа Саха сиригэр уопсайа 228 гектар иэннээх үс саҥа ойуур баһаарын буллулар. Баһаар Үөһэ Халыма уонна Өймөкөөн оройуоннарыгар турда. Итиэннэ бүгүҥҥэ диэри 3 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сэттэ ойуур баһаарын умуллардылар. Ону таһынан үс ойуур уотун Аммаҕа уонна Уус Майа оройуоннарыгар төгүрүттүлэр. Онтон уопсай түмүгү таһардахха, билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 38 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх 15 ойуур баһаар умайар. Горнай Бэрдьигэстээҕэр бэйэ көҕүлээһин бырагырааматынан Афанасий Парфенов аатынан арочнай спорт саалаҕа өрөмүөн ыытыллар. 1993 сыллаахха үлэҕэ киирбит эбийиэккэ кэлиҥҥи кэмҥэ улахан өрөмүөн үлэтэ ыытылла илик. Бу күннэргэ тутааччылар саала эбии тутуутун таһан бүрүйэллэр. Салгыы сылытыы, сарайын уларытыы үлэлэрин оҥоруохтара. Маны таһынан ис бараанын тупсаран саҥардыахтара. Тутуу хаамыытыгар бу саалаҕа дьарыктанааччы дьон көмөтүн бэлиэтиир оруннаах. Ол курдук теннисистэр, бильярдистар сыл устата күрэхтэһии тэрийэннэр, онно киирбит үптэриттэн спорт саалаларын өрөмүөнүгэр көмө оҥордулар. Программа поддержки местных инициатив куоластааһыҥҥа нэһилиэнньэ туруорсан киллэрбитигэр кыайыылаах тахсыбыта. Бу манна аукционун кыайан Федоров Александр Викторович диэн подрядчик үлэтин саҕалаан эрэр. Бу атырдьах ыйыгар түмүктүөхтээх. Төһө даҕаны биһиги нэһилиэкпитигэр бу элбэх спортивнай объект баарын үрдүнэн биһи нэһилиэк дьаһалтата бу залы Үлэлэтэр санаалаахпыт. Ол курдук билигин бильярднай уонна спортивнай центр буола турар. Дьон, дьон сөбүлээн сылдьар. Онно дьон атаҕа бара үөрэммит бу спортзал. Онуттан түгэнинэн туһанан улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу манна балаһыанньа быһыытынан индивидуальнай предпринимателлэр ону кытта нэһилиэнньэттэн харчы хомуйуулаах этэ. Бу маны толору бу оҥороммут, хомуйаммыт үлэни ыыта сылдьабыт. Саха сирэ 30 тыһыынча солкуобайдаах биэнсийэ орто кээмэйин көрдөрүүтүнэн дойдуга 12 бастыҥ регион ахсааныгар киирдэ. Социальнай пуонда дааннайдарыгар олоҕуран Россияҕа үрдүк биэнсийэ Хотугу уонна Уһук Илин регионнарыгар бэлиэтэнэр. Бастыҥ көрдөрүүлээхтэр испииһэктэрин Чукотка баһылыыр, онтон орто биэнсийэ Төрдөн 2 270 солкуобай, онтон Ненецкэй автономнай уокурук 38-тан тахса, салгыы Камчатка кыраайа 37-тэн тахса көрдөрүүлээхтэр. Саха сирэ бу рейтиҥҥэ Коми Республикатын, Архангельскай облаһы уонна Карелияны кэннигэр хаалларан инники күөҥҥэ сылдьар. Биир кэлим экзамен түмүгүнэн үрдүк үөрэххэ туттарсыы түмүктэнэрэ баара-суоҕа үс эрэ күн хаалла. Онон докумуоннары түмэр хамыһыйалар үлэлэрэ өссө кытаатта. Күн бүгүн Арктикатааҕы агро-университетка 3600 докумуону хомуйдулар. Ол иһигэр үгүс ыччат ойуур хаһаайыстыбата уонна маһы таҥастааһын, информационнай технология, зоотехния хайысхаларын сэргээбиттэр. Итинтэн сиэттэрэн тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэҕэр биир миэстэҕэ ортотунан 80 сайабылыанньа киирбит. Ону абитуриеннар үксүн электроннай ситиминэн ыыппыттар. Маны тэҥэ агроуниверситетка орто анал үөрэх кэнниттэн туттарсааччыларга экзамен буолан билиилэрин тургуталлар. Факультет агробизнеса элбэх заявление киирэр, факультет лесного комплекса заявление киирэр элбэх. Уонна бу колледж технологии управления элбэх заявлениялар киирэллэр. Онно араас били үөрэх направлениялара бааллар, интэриэһинэй. Сүрбэ биэһинэн эгиэнэн бүтэбит. Магистратура өттүгэр 15 сүрбэһис августка дылы. Хаҥалас улууһугар Булгунньахтаахха анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна бэтэрээннэрин үс күннээх сүлүөттэрэ саҕаланна. Сиһилии Уйбаан Уйгура бэлэмнээбит материалыгар. Сүрүөт Степан Карпов салайааччылаах Аартык сынньанар сиргэ тэрилиннэ. Нам улууһуттан сылдьар Дария Романова сиэллээх сэгэйэ алгыһыттан саҕаланна. Бастакы күн Хаҥалас улууһун социальнай харалтаҕа уонна үлэҕэ салалтатын Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уонна дойдуларыгар эргиллэн кэлбит буойуттарга көмөлөһөр өйүүр үлэлэри билиһиннэрдилэр. Биһиэхэ бу маннык лааҕыр тэриллибитэ уже үһүс сылбыт буолла. Манна биһи анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттары, ветераннары түмэммит манна бэйэбит бу булуҥатаах нэһилиэнньэтигэр холобур бу билигин хайдах мирнай олоххо диэн буолла это профессия туох социальнай гарантиялаахтарын туох социальнай поддержка баарын игин кэлэннэр үчүгдик ырытан кэпсииллэр. Анал байыаннай дьайыыга инники кирбиигэ сылдьан эчэйиини ылбыт, бааһырбыт байыастарга госпиталларга сылдьан быһаччы көмөлөспүт биир дойдулаахтарбыт Санкт-Петербурга олорор Евдокия Ноева уонна Москваҕа олорор Любовь Кардашевская-Васильева байыастарга кыһалҕаларын быһаарсарга көмө сүбэ-ама биэрдилэр. Бэйэбит бииргэ бу маннык уотка сылдьыбыт дьоннор бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, көрсөн, кэпсэтэн, кыһалҕабытын бэйэ-бэйэбитигэр туохтуурбут үчүгэй курдук. Бүгүн буоллаҕынан Мэҥэ Хаҥаластан уолаттар кэлэ сырыттылар, Тааттаттан бааллар этэ. Уонна куораттар, онно бу бэйэбит оройуоммут уолаттара бааллар. Сүлүөт иккис күнүгэр кыттааччылар анал байыаннай дьайыыга инники кирбиигэ хорсуннук сэриилэһэр дьон олоҕун толугурбут буойун дьиэ кэргэнигэр күрүө тутуутугар көмөлөһүөхтэрэ. Маны сэргэ буойуттар төрүт ахсаанынан ытыыга уонна дартс быраҕыыга күрэхтэһиэхтэрэ, кэрэ-бэлиэ сирдэргэ сылдьыахтара. Тэрийээччилэр сүлүөт түмүгүнэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна бэтэрээннэригэр саҥалыы көмөнү, өйөбүлү өссө күүһүрдэн үлэни киэҥник ыытарга сорук ылыныахтара. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Дьокуускайга республика волонтердарын туһунан умайар сүрэхтэр саҥа кинигэни билиһиннэрдилэр. Бу боевые шелкопряды үтүө көмөһүттэр хамсааһыннара бэлэмнээбит хомуурунньуктара буолар. Уонна анал байыаннай дьайыы бастакы күннэриттэн дойду байыаннайдарыгар истиҥник, кэрээнэ суох көмөлөһөр дьон ахтыылара киирдэ. Кинигэҕэ 23 сыллаахха үлэтин саҕалаабыт волонтердар хамсааһыннарын өҥөлөрүн туһунан сиһилии кэпсэнэр. Ааптардар маннык үлэ байыастары өйүүр уонна уопсастыбаҕа сиэри-майгыны бөҕөргөтөрүн тоһоҕолоон бэлиэтииллэр. Саҥа кинигэни Саха сирин библиотекаларыгар ким баҕарар көҥүлэ ылыан сөп. Республика үрдүнэн волонтердар 500-тэн тахса волонтер үлэлиир. Олордор бары бу кинигэни уочараттынан ылан эрэбит. Онон биһиги Михаил Николаевичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини наһаа эппиэтинэстээх киһи, оҥоруом диэтэ даҕаны, таһаарыам диэтэ да таһаарбытыттан бу алдьархайдаах историческай улахан кинигэни тутан турарбыттан мин наһаа долгуйдум уонна үөрдүм. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциацията байыастар дьиэ кэргэттэригэр сибиэһэй фрукта оҕуруот аһын түҥэттэ. Бу хамал көҕүлээһини узбекскай диаспора бэрэстэбиитэллэрэ өйөөтүлэр, продуктанан хааччыйдылар. Волонтердар маннык ас наборун икки үсчэ дьиэ кэргэҥҥэ тиксэрдилэр. Бу иннинэ маннык хабааннаах аһы-үөлү, туһалаах малы-салы бэтэрээннэр ыалларга от ыйын маҥнайгы күнүгэр түҥэппиттэрэ. Тэрийээччилэр бу үтүө үгэһи инникитин тиһигин быспакка салгыыр былааннаахтар. Бу пока куорат иһинэн оҥордубут, билин атын районнарга эмиэ призывайдыыбыт. Бу бэйэбит эмиэ сэриигэ сылдьыбыт уолаттар буоламмыт бары мустаммыт инник акцияны оҥордубут. Министерство молодежи иһинэн, патриот центр иһинэн бу үчүгэй бай акция буола турар. Онно биһиги уолаттарбытыгар тиийэммит өссө бу ассоциация ветеранов специальной военной операции диэн тэрилтэҕэ киирин диэммит маннык кумаахылары биэртэлээтибит. Тоҕо диэтэххинэ, сорох дьоннор кэлэн бараннар билбэттэр эбит маннык биһи баарбытын. Үөһээ Бүлүү пенсионердара сыыр оҥорорго үөрэннилэр. Олохтоох пенсионнай пуонда салаата кэмиттэн кэмигэр бэйэ клиеннарыгар араас тэрээһини ыытар. Бу сырыыга Сэргэх диэн аҕам саастаахтар түмсүүлэрин кыттыылаахтарыгар үрүҥ илгэттэн сыыры оҥорон таһарыга мастер-класс буолла. Сэргэх кииҥҥэ уопсайа сүүсчэ киһи сылдьар, онтон тэрээһиннэргэ бөлөхтөрүнэн араартаан уоннуу сүүрбэлии буолан сылдьаллар. Бүгүн араас омуктар сыырдарын амсайан, ону тэҥэ хайдах оҥороллорун илэ харахтарынан көрөн үөрэннилэр. Наһаа сөбүлүүллэр. Биһи олор бары биир дьон курдукпут. Кэлэннэр арадьыйаллар ахан. Оннуттан бэйэлэрэ тастан да кэлэн ыйытан биһи барабыт дуо диэн көҥүллэтэн кэлэллэр иҥин. Оннуттан бу республикаҕа иһин биллэбит. Көрдөрүүбүт да улахан уонна тэрээһиннэрбит да элбэхтэр. Маннаттан биһиги салайааччыбыт Альбина Ивановна эмиэ көмөтө уонна бу клиентскэй служба үлэһиттэрин көмөлөрө улахан уонна тэрилтэлэр олох хаһан да аккаастаабаттар. Кинилэр биһини кытта онтон бииргэ үлэлэһэллэр, көмөлөһөллөр. Онон күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Сыыр арааһын туһунан сиһилии кэпсээтэ, астаан амсатта улуус урбаанньыта Александра Ноговицына. Кини иккис сылын бэйэ аһын пропагандалаан чугас эҥэр баар бородууктаттан даҕаны араас уустук бүлүүдэлэри оҥоруохха сөп диэн бырайыак үлэлэтэр. Бүгүҥҥү мастер-класска моцарелла диэн сыыр оҥорон көрдүбүт. Сейчас молодые сыры хэп, ол онтон холобура страчателла диэн таххар, бурата диэн таххар диэн көрдөрдүүм. Уонна тута халуйми диэн сыыр ыһаарлаан иһэтибит. Уонна Үөһээ Бүлүүгэ буспут хаппыт төрдүн күнү быһа иитиллибит камамбер уонна валансе диэн сыырдары боруобалаатыбыт. Сыыры хайда оҥороһуну көрдүм, иһиттим, наһаа үчүгдүк кэпсээтэ. Олох ити били бассаапка үүрэр видеолар курдук буотах эбит. Бэйэҥ сирэй харах көрөн олорорун көрөрүҥ хайда оҥороллорун, туох кистэлэҥнээхтэрин. Бу группа, конечно, мен уруккаттан киириэхпин баҕарар этим гынан баран били бокуой такие булбаккабын киирбэккэ сылдьар этим. Оттон бүгүн били онно сылдьар дьүөгэлэрим ыҥыран кэлэннэр һырытыннараннар наһаа үчүгүйдүк һырыттым, астынным. Олох Наталья Сергеевна тэрийиилэрэ наһаа интэриэһинэйдэр. Мин ону дьүөгэлэрбиттэн истээччибин. Ийэлэр, эбээлэр бу күнтэн олус астыннылар, саҥа билиини ылан үөрэн-көтөн тарҕастылар. Валерия Золотарева, Камила Михайлова, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Быйылгы аҕынан Саха сиригэр овцебык ахсаана 10 000 төбөнү куоһарыаҕа. Санаттахха тустаах исписэлиистэр уонна учуонайдар 24 сыллаахха сөмөлүөтүнэн көтө сылдьан ааҕыыларыгар 8 тыһыынча кыылы бэлиэтээбиттэрэ. Овцебыгы иитиигэ үлэ Владимир Путин көҕүлээбит «Экологическое благополучие» национальнай бырайыак уонна Ил Дархан Айсен Николаев 30 сылга диэри экология үтүө туругун туһунан ыйааҕын чэрчитинэн ыытыллар. 13 сыл устата Саха сиригэр кыһыл кинигэҕэ киирбит овцебык ахсаана 10 төгүл кэриҥэ элбээтэ, 11 сылга бастакы толору ааҕыыга 836 төбө баара. Киэҥник тарҕаммыт сирдэрэ туундара, кыыллар саҥа условияҕа үөрэнэн ахсааннара биллэ элбээтэ. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.